Ég heiti Magnús Kjartan Eyjólfsson og ég var 40 ára gamall þegar ég greinist með bráða eitilfrumu hvítblæði. Ég var bara að fara að gera mig kláran í vinnudag, ég ætlaði bara að fara að spila á balli á laugardagskvöldi, vakna með einhverja svarta blett á tungunni sem ég ákveði að láta kíkja á og fæ þá bara þá skýringu að ég sé með hvítblæði og viðbröðin mín voru bara þannig að ég ætlaði að fara að spila á balli og læknirinn sem var á vaktinni sagði: heyrðu, þú þarft nú kannski að reyna að fá eitthvað fyrir þig. Svo var ég bara kvöldið lagður inn á krabbameinsdeildina á Landspítalanum. Þegar maður fær þetta verkefni í hendurnar að greinast með krabbamein og þegar ég segi ég, þá vil ég eiginlega frekar meina við fjölskyldan, þó að það sé vissulega bara ég sem að greinist með krabbamein líkamlega, þá í rauninni fjölskyldan öll að greinast með krabbamein. Kraftur bauð mér í kaffi, ég fór í kaffi og það alls konar sem að fylgir þessu. Ég til dæmis hafði ekki hugmynd það að ég gæti fengið þarna lyfjakort sem að þessu valdandi að ég þyrfti ekki að fara að punga þarna út háum fjárhæðum fyrir lyfjum. Já, svo sögðu þau bara komið mér í skilningum það að ég væri ekki einn, ég gæti alltaf leitað þangað. Maður getur mætt og talað við fólk á jafningja grundvelli, fólk sem að veit hvernig þau líður, hvað þú ert að gangi í gegnum. Mín upplifun af þeirri skuggamynd sem að dregin oft upp að krabbameini meira hérna heldur en kannski í veraldlega heiminum. Ef þið sjáið fyrir ykkur bara teiknaða mynd af manneskju og skugga og skuggin ekki að gera það sama og manneskjan vill gera. Ég myndi lýsa krabbameini akkurat þannig. Nú staðan hjá mér þannig að ég get orðað þannig að skuggamyndin að dofna og kannski farin að gera meira það sem að ég vil að hún geri. Ég komin á bara í framhaldsmeðferð, ég verði í því ferli næstu 2 árin og meðan að ekkert breytist. Ég ætla svo sannarlega að vona að ekkert breytist og ég hef bara fulla trú á því að skugginn hverfi aldrei en fari bara að gera það sama og ég. Lífið núna hefur mismunandi meiningu fyrir mér á hverjum einasta degi. Ég myndi segja að það sem að kemur sterkast upp í hugan notaðu tímann sem þú hefur, því að þú veist aldrei hvað hann langur.